גיימער. האלט מיר דא דף ק"י עמוד ב' אונטן. מען רעדט וועגן געבן די געלט, סאו די קעיס וואס ער רעדט פון יעצט איז אויב איינער איז געגאנגען צוריק געבן פאר די כהנים, ער האט גע'גנב'ט פון א גר, האט אים געשוואוירן ביי אים, און די גר און די גר איז געשטארבן, סאו יעצט דארף ער צוריק געבן די קרן, קרן חומש ואשם פאר די כהנים, סאו ער קומט קיין ירושלים ער געבט די קרן, ער געבט האלב פון די, ער געבט די קרן פאר די פאר די כהנים, און ער האט נאכנישט געברענגט די קרבן, און ער איז געשטארבן. און די הלכה איז אז די כהנים קענען האלטן די געלט. אמר אביי, שמע מינה, כסף מכפר מחצה, אז די כסף טוט עפעס אויף, די כסף שאפט א געוויסע כפרה פאר די פאר די גזלן, דאי לא מכפר, ווייל אויב ס'טוט גארנישט אויף, הוה אמינא וואלט איך געזאגט, מהדר ליורשים, ס'דארף צוריק גיין. מאי טעמא, אדעתא דהכי לא יהיב ליה. פשט אזוי, ווען איך גנב'ע פון די גר, בין איך א גנב, איך דארף עס אים צוריק געבן. יעצט אז ער איז געשטארבן, ווערט יעדע חוב דיפאלטעד, און איך בין זוכה אין די געלט. נאר, איך האב א מצוה, אויב איך וויל א כפרה, דארף איך צוריק געבן די געלט, דארף איך אוועק געבן, דארף איך אוועק געבן די געלט פאר די כהנים. יעצט, פשט איז אזוי, די געלט איז מיין געלט, נאר איך דארף עס אוועק געבן פאר די כהנים. פארוואס איז עס מיין געלט? ווייל די גר איז געשטארבן און איך האב זוכה געווען מן ההפקר. אויב. אויב ווען איך געב נאר די געלט און איך ברענג נישט קיין קרבן טוט עס גארנישט אויף, פשט אז איך האב נישט קיין כפרה ביז נאך איך ברענג אויך די קרבן, איז דעמאלטס זאלן די קינדער פון די גזלן זאגן פאר די כהנים, הער מיך אויס, מיין טאטע האט געגעבן די געלט ווייל ער האט געוואלט א כפרה, א כפרה האט ער נישט באקומען ווייל ער איז געשטארבן פאר ער האט געברענגט די קרבן, איז געב מיך צוריק די געלט, ס'איז א מקח טעות. ס'איז א נתינה בטעות. אויב ער האט גארנישט אויפגעטון מיט זיין געבן, איז זיין געבן שטעלט שטעלט זיך אויס למפרע, איז זיין געבן געווען פאר גארנישט, אויב אזוי געב צוריק די געלט. איז עס גארנישט נאר די געלט צוריק געבן איז גארנישט גארנישט? דאס זאגט ניין, זאגט אביי שמע מינה כפרה עושה מחצה. וואס זאגט ער דארט? כסף מכפר מחצה. דאס איז, זאגט די גמרא, לאמיר פשטות דער לאגיק איז נישט גערעכט, אלא מעתה חטאת שמתו בעליה תיפוק לחולין, דאדעתא דהכי לא אפרשה, די הלכה איז יעדע קרבן, אויב איך בין מפריש א קרבן חטאת קען מען עס נישט ברענגען נאכדעם וואס איך שטארב, איז אויב אזוי לויט דעם וואס דו זאגסט יעצט, איז וואס די הלכה ביי קרבן חטאת, אז מען נעמט דער חטאת, דער ציגעלע, מען שפארט איר אריין אין א צימער ביז זי שטארבט פון הונגער. און מען געט איר צו עסן אסאך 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 בארלי מיין איך וואס איז נישט גוט פאר די מאגן, און נאכדעם צופלאצט די מאגן משהו כזה. איז זאגט די גמרא אויב אזוי א חטאת שמתו בעליה זאלסטו זאגן די זעלבע זאך, די מענטש קען טענה'ן, די יורשים קענען טענה'ן די ציגעלע זאל ארויסגיין פון הקדש ווייל מיין טאטע האט דאך נאר מפריש געווען די ציגעלע אדעתא אז ער גייט ברענגען א כפרה, אויב נישט קיין כפרה איז א מקח טעות, זאל עס ארויסגיין לחולין. אלא מעתה חטאת שמתו בעליה תיפוק לחולין דאדעתא דהכי לא אפרשה, זאגט די גמרא אמרי ניין, חטאת שמתו בעליה הלכתא גמירי לה, ס'איז הלכה למשה מסיני, דלמיתה אזלא אז אז ס'שטארבט. פשט אזוי, וואס איז די הלכה למשה מסיני? די הלכה למשה מסיני איז אז ווען א מענטש איז מפריש א חטאת מיינט ער עס מפריש צו זיין נישט קיין חילוק וואס. און ממילא גייט נישט ארויס לחולין. זאגט די גמרא אלא מעתה אשם שמתו בעליה ליפוק לחולין דאדעתא דהכי לא אפרשה, די הלכה ביי אשם איז האבן מיר נעכטן געזען אז א אשם ירעה עד שיסתאב דאס מיינט אז ס'פאשעט ווי לאנג ס'באקומט א מום, ווען ס'באקומט א מום פארקויפט מען עס און מ'געט די געלט פאר א נדבה פאר די בית המקדש. און די בהמה גייט ארויס לחולין. אבער לויט וואס אונז האבן יעצט געשמועסט, זאל די מענטש קענען זאגן אזוי, זאל די יורש קענען קומען זאגן, מיין טאטע האט נאר מפריש געווען א אשם ווייל ער האט געוואלט א כפרה, דער טאטע איז טויט, נו, איז דאך א מקח טעות די גאנצע מעשה, זאל די בהמה ארויסגיין, קענסט מיר שוין זאגן הלכה למשה מסיני, הלכה למשה מסיני נאר ביי א חטאת, זאגט די גמרא ניין, דאס איז אויך א חלק פון הלכה למשה מסיני, אשם נמי הלכתא גמירי לה כל שבחטאת מתה, באשם רועה. די הלכה איז אז כל שבח יעדע זאך וואס ביי א חטאת, למשל אויב די בעלים שטארבט, איז יעדע זאך וואס ביי אין א זאך ביי א חטאת, איז די הלכה איז אז די בהמה דארף מען הרג'נען, נישט בידיים אבער מען הונגערט עס אויס, יעדע זאך וואס ביי א חטאת שטארבט, יא, איז איז ביי א אשם ירעה עד שיסתאב. דאס מיינט אז לכאורה איז עס א הבנה אין די הפרשה שוין אז ווען א מענטש איז עס מפריש זאג איך אז דאס איז א חלק פון די חשבון. אבער על כל פנים די גמרא נאך אלץ האלט זיך ביי די לאגיק אז ס'איז דא א מקום צו זאגן אז ווען א מענטש טוט א פעולה ווען ער וואלט ווען געוואוסט וואלט עס קיינמאל נישט געשען. מיינט די גמרא ציט נישט צוריק פון אביי'ס הלכה. אביי איז גערעכט אז ס'מוז זיין א כפרה אז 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 כסף איז מכפר מחצה, ווייל אויב נישט וואלט איך געזאגט אז מען זאל צוריק געבן די געלט. זאגט די גמרא אלא מעתה יבמה שנפלה לפני מוכת שחין תיפוק בלא חליצה דאדעתא דהכי לא קידשה עצמה אז מען קען מאכן דא א מקח טעות אויף א קידושין אז וואס? אז א פרוי א פרוי וואס איז נתקדש צו מן האירוסין תוס' מדגיש א פרוי איז נתקדש צו א מענטש און. א וואוילער מענטש, מורא'דיגע זיסע מענטש, מורא'דיג עקסייטעד צו ווערן חתונה געהאט צו אים, געוואלדיגע מענטש. יעצט ער שטארבט. יעצט ער שטארבט, די הלכה איז אז זי דארף חתונה האבן מיט זיין ברודער, דאס איז יבום, אויב נישט חליצה. יעצט ער איז א געפערליכע געמיינע מענטש, ער איז א מוכה שחין, ער איז א מענטש וואס מ'קען נישט וואוינען מיט. זאגט די גמרא, פיין, זאל מען זאגן אז, וועלקאם בעק, יא ס'איז שפעט און נעכטן איז געווען א שיעור ביי די וועי, יא פיין, איז איז זאגט די גמרא, זאגט די גמרא אז אז אויב מ'גייט גיין מיט די הבנה, זאל מען זאגן אזוי, ווען איך וואלט ווען געוואוסט אז די מאן גייט שטארבן און איך האב גארנישט פון די קידושין, פארקערט, די איינציגסטע זאך וואס איך גיי האבן פון די קידושין איז סתם עגמת נפש אז איך גיי דארפן פאלן ליבום לפני מוכה שחין, איז האב איך חרטה, האב איך גארנישט פון די גאנצע קידושין. עגעין, מען דארף דא מדגיש זיין אז זי האט קיינמאל נישט עכט געוואוינט מיט אים, ווייל זי וואוינט ווען מיט אים האט זי עפעס דערפון. איז דעמאלטס איז שוין מער קאמפליקעיטעד, אבער דא זאגט זי פון די קידושין, ממש אזוי ווי צוריק געבן די געלט, פון די קידושין האב איך גארנישט, וואס האב איך געהאט, נאר עגמת נפש, איז איז למפרע נישטא קיין קידושין. אלא מעתה יבמה שנפלה לפני מוכה שחין תיפוק בלא חליצה, זאל זי ארויסגיין אן א חליצה, ווייל כ'וועל זאגן אז למפרע דאדעתא דחי לקידשה עצמה, זאגט מיר ניין, התם אנן סהדי דמינח ניחא ליה בכל דכריש קיש דאמר ריש לקיש טב דמייתי תניא דמייתי ואמר לה אז זי אין ספק מוציא מידי וודאי, און ממילא די וודאי פון וואוינען יעצט מיט א וואוילע גוטע מאן, די די פאטענשאל פון ווערן מתקדשת צו א גוטע וואוילע מאן, איז לוינט זיך ארייננעמען די די טשענס אז קען זיין ער גייט שטארבן פאר די חתונה, ס'לוינט זיך די טשענס, יעדער מאכט דאך די טשענס, ווען נישט וואלט קיינער נישט חתונה געהאט. יעדער מאכט די טשענס אז איך האף צו האבן א גוטע לעבן, איי איז דאך דא א ספק, וואס איז א חילוק, איך קען נישט טראכטן יעצט פון יעדע ספק. אין הכי נמי, אסאך מאל האט מען נישט חתונה מיט יענע מענטש, ווייל די ספק איז שטערקער ווי די וודאי, יא? אבער אויף א אופן ווי די וודאי איז גוט און ס'איז דאס, בסדר, נעמט מען אריין אין חשבון אויך אז ס'איז דא א געוויסע טשענס ער גייט שטארבן, איך וועל טון וואס איך וועל דארפן טון דעמאלטס. אבער אבער מיט אין אונזער קעיס ווי ער געט די געלט און ער האט גארנישט פון געבן די געלט חוץ פון א כפרה, איז זאגט אביי אז ווען נישט ס'טוט עפעס אויף איז איז א מקח טעות. פיין, איז די הלכה געווען, זיי האבן געשמועסט ס'איז דא צוויי משמרות כהונה, יהויריב און ידעיה, יהויריב איז די ערשטע, ידעיה איז די צווייטע. איז די הלכה איז אז מען דארף געבן די געלט, מען דארף געבן ביידע צו די זעלבע, מען דארף געבן די געלט ערשט, אבער עס דארף זיין א סדר, מען דארף ערשט געבן די געלט נאכדעם ברענגען די קרבן. יעצט, נתן את הכסף ליהויריב און די אשם לידעיה, איז תנו רבנן, נתן אשם ליהויריב האט ערשט געגעבן די אשם פאר יהויריב, און נאכדעם האט ער געגעבן כסף לידעיה, איז א מחלוקת. רבי יהודה זאגט יחזיר כסף אצל אשם, מען זאל נעמען די געלט פון ידעיה און געבן פאר יהויריב, מען זאל געבן, יא ס'איז דא וואן און טו, ער האט געגעבן די, יעצט וואס ער דארף טון איז ער דארף געבן ביידע פאר די זעלבע מענטשן, אבער ער דארף עס געבן אויף א סדר פון געלט און קרבן, ער האט געטון פארקערט אבער ער האט עס אויסגעמישט, ער האט געגעבן קרבן פאר וואן און און געלט פאר טו, און וואס איז די הלכה? איז רבי יהודה זאגט יחזיר כסף אצל אשם מען דארף די געלט זאל גיין צו דעם וואס האט געגעבן די קרבן, דברי רבי יהודה וחכמים אומרים יחזיר אשם אצל כסף. גמרא היכי דמי וואס רעדט מען דא פון? אילימא דיהב אשם ליהויריב במשמרתו דיהויריב וכסף לידעיה במשמרתו דידעיה זה זוכה בשלו וזה זוכה בשלו. וואס איז געשען דא? זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט דיין מעשה, וואס איז די קעיס? אויב ער האט געגעבן ערשט א קרבן פאר יהויריב אין זיין ווען ס'איז געווען זיין זיין משמר, און נאכדעם האט ער געגעבן די געלט פאר ידעיה אין זיין משמר, איז בעצם יהויריב האט דא געטון שלא כדין, אז ער האט גענומען די בהמה פאר די געלט, ידעיה האט גארנישט געטון ראנג, איז זיכער ידעיה קען האלטן זיין געלט. על כל פנים ס'נישטא קיין שום הבנה פארוואס ידעיה זאל דארפן געבן זיין געלט פאר יהויריב. רבי יהודה מאכט נישט קיין סענס. העכסטנס זאל יעדער האלטן וואס ער האלט, און נאכדעם עט ער ברענגן נאך א בהמה ביי ידעיה. יא, אבער דאס, רבי יהודה האט זיכער נישט קיין הבנה אויב ער האט געגעבן אזוי. איז אמר רבא ניין, הכא במאי עסקינן דיהב אשם ליהויריב במשמרתו דיהויריב, וכסף לידעיה במשמרתו דיהויריב. פשט אזוי, בשעת יהויריב'ס משמר האט ער געגעבן די בהמה פאר די כהנים וואס איז זייער משמר יעצט, און נאכדעם האט ער געגעבן די געלט פאר די כהנים פון די נעקסטע משמר, האט ער עס געגעבן היינט. איז יעצט זאגט רבי יהודה, אז דאס אז אז ידעיה האט געטון א עוולה, האסט נישט געדארפט נעמען די געלט, ס'איז נישט דיין משמר, געב עס צוריק. אבער די חכמים טענה'ן אז יהויריב האט אויך געטון א עוולה, ווייל ער האט גענומען א בהמה פאר מ'האט אים געגעבן געלט, ער האט אויך נישט געטון כדין. איז ממילא קנס'ט מען אים. זאגט די גמרא, הכא במאי עסקינן דיהב אשם ליהויריב במשמרתו דיהויריב, וכסף לידעיה אויך במשמרתו דיהויריב. וואס? אוודאי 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 אוודאי. זאגט רבי יהודה סבר כיוון דלאו משמרת דידיה היא לידעיה קנסינן ליה. וואס ביזנעס האט ידעיה נעמען געלט יעצט איז דאך נישט דיין משמר גיב צוריק די געלט. הלכך יחזיר כסף אצל האשם. רבנן סברי שלא כדין הוא דעבוד בני יהויריב. פארוואס דקיבלו אשם מקמי כסף? וואסערע ביזנעס האסטו פון נעמען די קרבן פאר די געלט? הלכך לדידהו קנסינן ליה ויחזיר אשם אצל כסף. תניא. אמר רבי. יענץ יואלי? פיין. אמר רבי, לדברי רבי יהודה, לויט רבי יהודה, וואס זאגט רבי יהודה? רבי יהודה זאגט אז מען געבט די געלט, וואס איז געשען דא? ער האט געגעבן די בהמה פאר one און די געלט פאר two, איז האלט רבי יהודה אז two דארף געבן די געלט פאר one. יא, זאגט זאגט רבי, לדברי רבי יהודה, אם קדמו בני יהויריב והקריבו את האשם, יחזור ויביא אשם אחר ויקריבו בני ידעיה וזכו הללו במה שבידם. יעצט, וואס איז דער גאנצער שמועס דא? לויט רבי יהודה דארף מען נעמען די געלט פון ידעיה און געבן פאר יהויריב. אבער אויב יהויריב האט מקריב געווען די קרבן פאר זיי האבן באקומען די געלט, וואס דאס טארן זיי נישט טון, ווייל מען דארף, די גאנצע קרבן ווענדט זיך אין די געלט, איז אויב זיי האבן נאכנישט באקומען די געלט זיי מקריב געווען די קרבן, דארף דער חכם ברענגען א צווייטע קרבן, ער טאר ברענגען א קרבן אין ידעיה'ס משמר, אבער יהויריב פארלירט נישט דאס וואס זיי האבן געברענגט, דהיינו זיי פארלירן נישט זייער קרבן, זאג מיר וואס למאי חזו, אשם פסול הוא, ס'איז דאך א פסול'ע קרבן מען דארף עס פארברענען, וואס האבן זיי פון דער קרבן, זאגט די גמרא לעורו אמר רבא לעורו, אז זיי קענען זיך האלטן מיט די לעדער, איז וואס איז געשען איז אזוי, ער האט געגעבן. ער האט געגעבן די אשם פאר יהויריב, ער האט געגעבן די געלט פאר ידעיה, יעצט אויב יהויריב האט שכל, האלטן זיי אן די בהמה לעבעדיגערהייט, און זיי גייען צו צו ידעיה און זיי בעטן ידעיה די געלט. אזוי האלט רבי יהודה. יעצט, זיי האבן נישט געטון דאס, זיי האבן געברענגט די קרבן פארדעם, איז דעמאלטס זאגט מען okay, ענק האבן פארלוירן, ענק האבן נישט פארלוירן די בהמה, האלט דיך מיט די בהמה, דהיינו מיט די לעדער שבו, מיט די עור, אבער ידעיה גייט מקריב זיין די נייע בהמה. אזוי זאגט די גמרא. תניא נאך א הלכה לויט רבי יהודה אמר רבי אמר רבי לדברי רבי יהודה, אם קיים אשם אויב ס'לעבט נאך יחזיר אשם אצל כסף, זאל די אשם גיין צו די געלט. זאגט די גמרא, וואס הייסט והא רבי יהודה יחזיר כסף אצל אשם אית ליה? רבי יהודה זאגט דאך פארקערט. זאגט די גמרא הכא במאי עסקינן כגון דנפק משמרתו דיהויריב ולא תבעו, והכי קא משמע לן, ולא תבעו והא קא משמע לן דאחולי אחלו גבייהו, אז מען רעדט אז וואס איז געשען, יהויריב האט דאך א וואך, יא יהויריב האט עכט א חודש, אבער זיי האבן צוויי וואכן, ס'ווענדט זיך, ס'ווענדט זיך, אבער כמובן לאמיר זאגן זיי האבן צוויי וואכן, איז ווייל ס'איז דא 24 משמרות איז יעדער איינער צוויי וואכן, איז זיי האבן צוויי וואכן, איז יעצט איז. די צייט איז אויסגעלאפן, און זיי האבן נישט געבעטן די געלט, איז וואס דארף דא געשען לויט רבי יהודה? לויט רבי יהודה, ער האט געגעבן די אשם פאר יהויריב, איז דארף די געלט, דארף יהויריב גיין און די געלט פאר ידעיה, דארף יהויריב בעטן פון ידעיה די געלט, און נאך זיי האבן די געלט קענען זיי מקריב זיין די קרבן. איז זיי האבן עס נישט געטון, זיי האבן געלאזט, זיי האבן געלאזט די בהמה לעבן אין די בית המקדש אין עפעס א צימער, און זיי האבן געלאזט די געלט ביי ידעיה, זיי האבן זיי מוחל געווען, איז יעצט זאל ידעיה מקריב זיין די קרבן. דאס איז that's all וואס רבי יהודה, וואס רבי זאגט לויט רבי יהודה, תניא אידך אמר רבי אמר רבי, נאר א דריטע ברייתא וואס רבי זאגט בדעת רבי יהודה אמר רבי יהודה, לדברי רבי יהודה, אם קיים אשם, אויב די אשם לעבט יחזיר כסף אצל אשם, זאל די געלט גיין פון ידעיה צו יהויריב. זאגט די גמרא פשיטא, הכי אית ליה, ער זאגט דאך אזוי בפירוש, זאגט די גמרא הכא במאי עסקינן כגון דנפק משמרתם דהני ודהני ולא תבעו, מהו דתימא חילו גבי הדדי קא משמע לן דאמרינן כיוון דלא תבעו ליהדרו ברישא. מען רעדט אז ביידע פון די משמרות זענען אויסגעלאפן אן זיי זאלן קאמיוניקעיטן וועגן די געלט. ממילא איז דא א צד פון זאגן זיי האבן זיך ביידע מוחל געווען, און ממילא זאל די נעקסטע משמר ברענגען די קרבן. עס זאל דארף נישט צוריק גיין דווקא צו יהויריב, זאגט די גמרא ניין, אז היות זיי צוויי האבן זיך מוחל געווען גייט עס צוריק צו די ערשטע. ס'איז נישט פשט אז די נעקסטע קען עס ברענגן, און פיין. ווייטער. וואס שטייט אין די משנה? שהמביא גזילה עד שלא יביא אשמו איז אז ערשט דארף מען ברענגען די געלט און נאכדעם דארף מען ברענגען די קרבן, און נישט פארקערט. מנא הני מילי, וויאזוי ווייס איך מען דארף ערשט ברענגען די געלט נאכדעם די קרבן? אמר רבא דאמר קרא האשם המושב לה' לכהן מלבד איל הכיפורים. אז ס'שטייט מלבד איל הכיפורים אשר יכפר בו. פשט איז אז מען דארף ברענגען די געלט חוץ פון די קרבן. פשט איז אז ערשט דארפסטו ברענגען די געלט נאכדעם די קרבן. מכלל דכסף ברישא. אמר ההוא מרבנן לרבא אלא מעתה מלבד עולת הבוקר, ס'שטייט מלבד עולת אז מ'דארף ברענגען די מוסף מלבד עולת הבוקר. אז די איז וואס איז פשט? הכא נמי מכלל דמוספין ברישא? אז אז די די קרבן מוסף קומט פאר די עולת הבוקר דהיינו די תמיד של ערבים איז נישט אזוי והתניא שטייט אין די ברייתא מנין שלא יהא דבר קודם של תמיד של שחר, מען ברענגט גארנישט פאר די תמיד של שחר, תלמוד לומר וערוך עליה העולה, אז אויף די עצים וואס מען לייגט אויף די מזבח זאל מען לייגן די עולה, וועלכע עולה ואמר רבא העולה מיינט עולה ראשונה, און ממילא איז איז מלבד ווען מען זאגט אז מען זאל ברענגן עפעס מלבד עפעס אנדערש, קען נישט מיינען אז מען זאל ערשט ברענגען די למשל די מוסף מלבד די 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 תמיד של שחר, ווייל ס'קען דאך נישט זיין תמיד של שחר איז דאך די ערשטע זאך, און ממילא דאס אז ס'שטייט אז מ'דארף געבן די גזילה מלבד וואס מ'דארף נאך ברענגען די אשם, מיינט עס נישט אז מ'דארף ערשט ברענגען די גזילה, אמר ליה, ניין, האסט נישט געכאפט וואס איך מיין, אנא מה שיכפר בו נפקא ליה ועדיין לא כיפר, ס'שטייט מלבד איל הכפורים מה שיכפר בו, וואס ער גייט נאך מכפר זיין, פשט איז אז מ'האט נאכנישט געברענגט די כפרה פון די קרבן, און שטייט דא אז מ'דארף ערשט ברענגען די געלט נאכדעם די קרבן. נתן לו את הקרן און האט אים נישט געגעבן די חומש, איז די חומש נישט מעכב. תנו רבנן מנין שהמביא מעילתו, אז די זעלבע הלכה איז ביי קרבן מעילה, די הלכה איז אז איינער איז מועל בהקדש, דארף ער ערשט געבן פאר הקדש די וועליו פון די מעילה וואס ער האט מועל געווען, די הנאה וואס ער האט מועל, ער דארף געבן געלט, און נאכדעם דארף ער דארף ער ברענגען א קרבן אשם מעילות. מנין שהמביא מעילתו ולא יביא אשמו, אשמו ולא יביא מעילתו שלא יצא, מען דארף ברענגען ביידע. תלמוד לומר. תלמוד לומר, באיל האשם ונסלח לו. אקעי, אז דאס איז די איל פון די אשם, און די אשם דא גייט מיינען די געלט. איז מ'דארף ברענגען ביידע. מנין שהמביא אשמו עד שלא יביא מעילתו, אויב האט ער געברענגט די קרבן אשם ביז ער האט נישט, פאר ער האט געברענגט די געלט שלא יצא, אז מ'דארף ערשט ברענגען די געלט און נאכדעם די אשם, אזוי ווי דא, תלמוד לומר באיל האשם, האשם בכבר. אז דאס איז די בהמה פון די אשם, וועלכע אשם? די אשם האט ער שוין געברענגט, מינינג די בהמה רופט זיך על שם די געלט, פשט איז אז די געלט אויף די בעיס ברענגסטו א קרבן. פיין, יכול כשם שאשם, כשם שאיל ואשם מעכבים כך חומש מעכב, אזוי ווי מען דארף ברענגען א קרבן מיט געלט איז אזוי אויך די חומש מעכב פאר די כפרה פראסעס, תלמוד לומר באיל האשם ונסלח לו, איל ואשם מעכבים בהקדש ואין חומש מעכב. ממש די זעלבע קאנצעפט וואס מ'האט געזען ביי אונז, אזוי זאגט די גמרא וילמד הקדש מהדיוט והדיוט מהקדש, מ'גייט ארויסלערנען גזל הגר פון מעילה, מ'גייט ארויסלערנען מעילה פון גזל הגר, אז וואס? כ'גיי ארויסלערנען הקדש מהדיוט מה אשם דהתם קרן אף אשם דהכא קרן, אזוי ווי אשם דא ביי אונז ביי גזל הגר מיינט די אשם האט מען געזען קלאר אין די פסוק אז אשם מיינט געלט, עס איז אזוי פון דארט ווייס איך אז ווען שטייט איל האשם מיינט דארט די ווארט אשם די געלט, און ס'מיינט אז די איל דארף זיין געבעיסט אויף די אשם. כ'וועל אויך ארויסלערנען הדיוט מהקדש, מה הקדש אין חומש מעכב, אף הדיוט נמי אין חודש אין חומש מעכב, אז דארט זעה איך קלאר אז נאר איל האשם איז מעכב, סיי די איל סיי די אשם, אבער חומש איז נישט מעכב, און ממילא זעה איך דא ביי אונז אויכעט איז נאר די אשם נאר די קרן מיט די אשם זענען מעכב, אבער די חומש איז נישט מעכב פאר די כפרה פראסעס פון א גזל הגר, הדרן עלך הגוזל עצים. פיין. זאגט די הייליגע משנה, הגוזל ומאכיל את בניו והניח לפניהם פטורים מלשלם. איינער האט גע'גנב'עט, איינער האט גע'גנב'עט, איינער האט גע'גנב'עט און ער האט געגעבן פאר זיינע קינדער צו עסן די גזילה. סאו ער האט גע'גנב'עט עסן, און ער האט געגעבן פאר זיינע קינדער, וואס די הלכה? פטורים מלשלם. און זיי, זיי זענען פטור צו צאלן. די גמרא גייט אונז מסביר זיין פון וואס מען רעדט, והא דבר שיש בו אחריות חייבין לשלם. יעצט לכאורה איז דער טאטע געשטארבן, יעצט וואס איז דא געשען, איז איינער איינער גע'גנב'עט, זיינע קינדער האבן געגעסן די גזילה, מען קען נישט קומען צו זיי ווייל זיי האבן נישט גע'גנב'עט, זיי זענען נישט די גנב, קענסט נישט קומען צו זיי תובע זיין די גניבה, אבער אויב זיי האבן קרקעות קען מען יא. פיין. אדער אויב די גזילה, איים סארי, אויב די גזילה איז געווען א קרקע קען מען עס יא צוריק נעמען פון די קינדער. די גמרא גייט מסביר זיין יעדע זאך דא. אמר אמר רב חסדא. גזל ולא נתייאשו הבעלים ובא אחר ואכלו ממנו רצה מזה גובה רצה מזה גובה דאס איז א מורא'דיגע וויכטיגע הלכה צו פארשטיין די קאנצעפט פון גניבה גזילה מיט יאוש. אויב איינער האט גע'גנב'עט און פאר די בעלים האבן זיך מייאש געווען איז געקומען א צווייטן און ער האט געגעסן דערפון ער האט הנאה געהאט דערפון ער האט עס אפגעקויפט נישט קיין חילוק וואס איז יעצט געשען פשט אזוי ס'איז דא א גניבה וואס די בעלים זענען נאך קאנפידענט זיי קענען צוריק באקומען סאו זיי האבן זיך נאכנישט מייאש געווען סאו בעצם ס'ליגט נאך ביי די בעלים איז אפילו א צווייטער גייט קומען נישט די גנב לאמיר זאגן די גנב גייט פארקויפן. די גנב גייט עס געבן צו עסן פאר א צווייטן. אויב ער גייט עס געבן דעמאלטס איז עס זיין פראבלעם, אבער לאמיר זאגן איינער גייט קומען און און הנאה האבן דערפון, איז דעמאלטס איז דא דא צוויי גנבים, ווייל ווילאנג ס'זיצט נאך ביי די בעלים, ווילאנג די בעלים האט נאכנישט רילינקווישט זיין אונערשיפ דורך ייאוש, איז ייאוש אויכעט איז נישט, ייאוש מיינט נישט אז ער גיבט עס אוועק, ייאוש מיינט נאר אז ער האט אויפגעגעבן אויף דעם, יעצט אויב ער האט אויפגעגעבן אויף דעם יעצט ווען דער צווייטער נעמט עס, קען ער עס נעמען, ס'איז נאך לאחר ייאוש דא א ייאוש מיט שינוי רשות, איז שוין דעמאלטס איז נאר די גזלן'ס פראבלעם, בעיסיקלי אויב ער האט זיך מייאש געווען ווען ס'איז געווען נאך ביי די גזלן, איז יעדע זאך וואס געשעט פון יענע פוינט אן וואס גייט צו ארויסנעמען פון זיין רשות, איז די גנב'ס איז די גזלן'ס פראבלעם גייט איז די גנב אחריות פאר דעם, אבער אויב יענע די צווייטע מענטש האט עס גענומען פאר די באלעבאס האט רילינקווישט זיין אונערשיפ, איז נאך נישט דא קיין ייאוש, ער האט נאך נישט אויפגעגעבן אויף דעם, איז שוין דא דא צוויי גנבים, קענסטו גיין נעמען פון וועלכע וועם דו ווילסט. ווייל די צווייטער האט עס גענומען פאר ייאוש, ס'איז כאילו די צווייטער האט ארויסגענומען פון די גנב'ס הויז. פון די פון די באלעבאס'ס הויז. איז דאס מיינט, גזל ולא נתייאשו הבעלים, אויב ס'דא גזל וואס די בעלים האט זיך נאכנישט מייאש געווען, ובא אחר ואכלו ממנו רצה מזה גובה, אויב דו ווילסט קענסטו גיין נעמען פון די גנב, רצה מזה גובה קענסטו נעמען פון גנב נאמבער טו. פיין. זאגט די גמרא, מאי טעמא, כל כמה דלא נתייאשו הבעלים ברשותא דמרא קאי, אז ס'איז כאילו ס'איז נאך אלץ ביי די באלעבאס. זאגט די גמרא תנן, אין אונזער משנה שטייט הגוזל ומאכיל את בניו, אז איינער האט גע'גנב'עט און ער געבט פאר זיינע קינדער, והניח לפניהם, און ער איז געשטארבן. א ארדער פון איבעי איז אויפן וועג. איז איז רצה הגוזל ומאכיל את בניו והניח לפניהם פטורין מלשלם. איז זענען די קינדער פטור? כ'פארשטיי נישט. אויב ס'איז פאר ייאוש, איז רצה מזה גובה רצה מזה גובה. נאכאמאל, וואס א חילוק ער געבט צו די קינדער ער געבט צו א צווייטן איז נישט קיין נפקא מינה, איז דא די צוויי גנבים, די טאטע איז א גנב די קינד איז א גנב. יעצט די קינד דארף נישט האבן קיין מאלישעס אינטענט ער קען זיין א אונס א שוגג א מזיד ס'גייט מיר נישט אן. די נקודה איז אז דו נעמסט א זאך וואס ארויס פון א צווייטנס רשות, איז ממילא קען קען איך גיין אדער צו די גנב אדער צו דיך. און ממילא וואס שטייט זאגט די גמרא אין הכי נמי כי תניא ההיא לאחר ייאוש. דאס וואס עס שטייט אז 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 דאס וואס עס שטייט אז הניח לפניהם פטורין מלשלם די קינדער זענען פטור, רעדט מען פאר איז רעדט מען נאך ייאוש, אז אויב די טאטע האט גע'גנב'עט און נאכדעם האט זיך יענער מייאש געווען און נאכדעם געבט עס איבער די טאטע פאר די קינדער, איז דעמאלטס איז שוין געשעהן ייאוש אינצווישן, און ממילא איז די קינדער האבן עס באקומען לאחר ייאוש, איז איז קען מען נאר גיין צו די טאטע, און די קינדער האבן קיינמאל גארנישט גע'גנב'עט, קענסט קען נישט קומען צו זיי מיט טענות, אבער אויב די טאטע האט געגעבן פאר די קינדער פאר ייאוש, טאקע רצה מזה גובה רצה מזה גובה. הן אם הניח לפניהם פטורין מלשלם אמר רמי בר חמא זאת אומרת, רשות יורש כרשות לוקח דמי. אונז האבן דאך יעצט געשמועסט אז מען רעדט אז ס'איז געווען ייאוש ביי די טאטע, און די טאטע האט עס איבערגעגעבן, יעצט אונז ווייסן מיר ס'איז דא א קאנצעפט וואס הייסט ייאוש, און שינוי רשות. שינוי רשות מיינט אז, פשט אזוי, ווען ווען מען קומט צו די טאטע, די טאטע דארף צוריק געבן די חפץ כמו שהיא, רייט? ווייל אפילו עס איז געווען ייאוש, ייאוש כדי לא קנה, ייאוש אליין איז נישט איז נישט מקנה, ייאוש איז נישט קיין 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 קנין, ייאוש איז נישט קיין פאזיטיוו, ייאוש איז א נעגעטיוו, ייאוש איז נישט קיין, ייאוש מיינט נישט אז יעצט דורך ייאוש גיי ווערט עס דיינס, ייאוש מיינט אז מיך, יא איך בין די נגנב, איך בין די בעל הבית, ס'מיינט אז איך האב רילינקווישט א געוויסע בעלות וואס איך האב, און ממילא עט דיס פוינט אויב דו געסט עס איבער פאר אים, באקומט ער עס א קלין סלעיט און דו גייסט מיך דארפן צאלן די גניבה. יא, דאס דאס איז וואס ייאוש טוט אויף. דו אוודאי גייסט מיך עס דארפן צוריק געבן, אבער ער גייט מיך עס נישט דארפן צוריק געבן. ווייל שוין דא געווען א טרענספער פון אונערשיפ, און ממילא ער באקומט עס קלין און דו העסט מיר דארפן צאלן די גאנצע. יעצט זאגט, יעצט איז דא צוויי וועגן אנצוקוקן א יורש. א יורש קען מען אנקוקן און און אין לאו איז אויך דא געוויסע פערספעקטיוו ווי אזוי זיי קוקן אן אינהעריטענס, ווייל מ'קען עס אנקוקן ביידע וועגן. די לאדזשיקעל זאך וואס איך וואלט געמיינט איז, אז א יורש איז א המשך פון די טאטע. ס'איז נישט דא דא קיין טרענספער פון אונערשיפ. איך שטעל זיך אריין אין מיין טאטע'ס שיך. וואס איך מיין צו זאגן פארוואס איך האלט ס'איז ריכטיג, איז ווייל אין אמעריקע איז דא א זאך וואס הייסט אינהעריטענס טעקס, און איך מיין ס'איז א באוגעס זאך, ס'מאכט נישט קיין סענס. וואס איז מיר משוגע צו די אינהעריטענס טעקס? וואס דארף איך, וואס האב איך דא געטון אז איך דארף דא צאלן געלט פאר די גאווערמענט? אפילו אין טשיינע איז נישטא קיין אינהעריטענס טעקס. יעצט. הא? פארוואס? יא אבער אפילו דאס, אפילו די ביסל וואס זיי געבן דיך. אה יא מ'דארף זיין קערפול. על כל פנים איז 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 די די פארוואס נישט פארוואס מאכט נישט קיין סענס זאל זיין אינהעריטענס טעקס? בעצם דאס איז די צוויי צדדים דא וועגן אינהעריטענס טעקס. יא איינער זאגט אז. אז ער זיצט אין זיין טאטע'ס שיך, ער גייט אריין אין די זעלבע זאך, ממילא דא נישטא קיין טרענספער פון אונערשיפ. די אנדערע צד איז, סוף כל סוף, נעכטן האט עס באלאנגט פאר ראובן, היינט באלאנגט עס פאר שמעון. יעצט, די וועג וויאזוי שמעון האט עס באקומען איז דורך אינהעריטענס, למאי נפקא מינה, צאל טעקס. האסט באקומען נאך א מיליאן דאלער, צאל טעקס. איז זאגט די גמרא, פון אונזער משנה זעהט מען אז רשות יורש כרשות לוקח, איך זעה אז ס'הייסט א טרענספער פון אונערשיפ, אזוי ווי א פורשעס, פארוואס? ווייל איך זעה אז די קינדער דארפן נישט צאלן. אויב די קינדער וואלטן געווען די טאטע'ס שיך, איז אזוי ווי די טאטע דארף צוריק געבן די גניבה, זאלן די קינדער דארפן צוריק געבן די גניבה, ס'איז א נפקא מינה. איז זעהסטו אז דא געווען א רשות יורש כרשות לוקח. ומניח להם, ומניח לפניהם פטורים מלשלם, אמר רמי בר חמא זאת אומרת, רשות יורש כרשות לוקח דמי. רבא אמר ניין, רשות יורש לאו כרשות לוקח, ניין, איז כאילו איז אין די טאטע'ס שיך. והכא במאי עסקינן בשאכלום. אז דא רעדט מען אז די גניבה איז שוין נישט דא, און ממילא ווען די טאטע האט אים איבערגעגעבן א זאך בעין, אין הכי נמי, איז נישט דא קיין יאוש מיט שינוי רשות, און די קענסט נעמען און מען קען תובע זיין די חפץ. אבער אויב די טאטע איז שוין נישט דא, איז יעצט די קינד זאגט הער מיך אויס, איך האב נישט גע'גנב'ט פון דיך גארנישט, איך האב געזען דא אינדערהיים עסן, דו האסט דיך שוין געהאט מייאש געווען, איך האב עס געגעסן, ס'איז שוין נישט דא, וואס ווילסטו פון מיך? איך זאל דיך צאלן? איך האב גארנישט גע'גנב'ט. מינינג, די יאוש וואס דו האסט געהאט, יא, נעמט דיך אראפ א געוויסע בעלות וואס דו האסט, און יעצט ווען איך האב עס געגעבן, ווען ס'איז בעין, קענסטו, קען איך עס טאקע צוריק געבן, ווייל ס'איז נישטא קיין יאוש מיט שינוי רשות, אבער ס'איז דאך נישט בעין, און איך האב עס נישט גע'גנב'ט, משה זוך מיך. קענסט נאר קומען מיך תובע זיין אלס א גנב. ווייל וואס ווילסטו? דו ווילסט נעמען געלט פון מיך, ווילסט נעמען מיין געלט וואס איך האב געאונט. איך האב נישט גע'גנב'ט. איך האב געגעסן יענעמ'ס זאך ערשטנס נאך יאוש. אין הכי נמי. ווען איך עס עס פאר יאוש, איז ברשות דמרא. וואס? איז נאך. יא, אבער עס איז דא א שינוי, איך דארף נישט נאר א שינוי רשות, אפילו א שינוי, אפילו א שינוי אן קיין שינוי רשות, ס'איז דאך דא, א שינוי איז יא דא, רייט? ס'איז דאך עקזיסט שוין נישט. ס'איז דא א יאוש מיט א שינוי, יעצט און און ס'איז דא די עצם פאקט אז איך בין נישט קיין גנב. דאס איז א וויכטיגע נקודה דא. ניין איך בין נישט קיין ג. ניין ניין ניין, ניין רצה מזה גובה איז נאר פאר יאוש, רצה מזה גובה רצה מזה גובה איז נאר פאר יאוש, אין הכי נמי, ווען די מעשה איז פאר יאוש איז קען ער אים בעטן געלט. אבער דא רעדט מען נאך יאוש, אונז האבן דאך איינגעזעצט אונזער משנה נאך יאוש. אונזער משנה איז נאך יאוש, עס קומט אויס ער האט עס געגעסן נאך יאוש, און ממילא איז ער נישט קיין גנב, איז וואס ווילסטו פון אים? זאגט די גמרא, עס קען דאך נישט זיין. עס קען נישט זיין בשאכלום, מדקתני סיפא אם היה דבר שיש בו אחריות, חייבין לשלם. ס'שטייט אז אויב די זאך איז א זאך שיש בו אחריות, דעמאלטס דארף מען צאלן. מכלל דרישא בגזילה קיימת עסקינן, אבער ס'איז א דבר שאין בו אחריות. ווייל דו זאגסט מיך, אויב ס'איז אחריות דארף מען עס צוריק געבן, און אויב ס'איז נישט אחריות לכאורה דארפסטו עס נישט צוריק געבן, אבער ס'עקזיסט נאך. אמר לך רבא ניין הכי קאמר, אם הניח להם אביהם אחריות נכסים חייבין לשלם. רבא זאגט אז ס'מיינט אזוי, ס'מיינט אויב די טאטע האט איבערגעלאזט, פשט איז אזוי, די טאטע איז דא א גנב, ווען די טאטע לעבט גייט מען, איז דארף די טאטע צאלן, נישט קיין חילוק וואס די מעשה איז, די טאטע האט גע'גנב'ט די טאטע דארף, די טאטע דארף צאלן. ס'איז יא, ס'איז געווען יאוש, ס'איז נישט געווען יאוש, מ'האט עס געגעסן, מ'האט עס נישט געגעסן, ס'איז גע'גנב'ט, צאל. יעצט, די קינדער, פארוואס קען מען נישט בעטן די קינדער געלט? ווייל די קינדער זאגן אזוי, איך האב נישט גע'גנב'ט, די געלט איז געלט וואס איך האב געארבעט פאר, דו האסט קיין רעכט צו נעמען געלט וואס איך האב געארבעט פאר א גניבה וואס מיין טאטע האט געטון. זאגט רבא, אבער אויב דיין טאטע האט איבערגעלאזט קרקעות, און דיין טאטע האט איבערגעלאזט אחריות, איז פון די אחריות פון יענע קרקעות קען מען נעמען, ווייל דאס איז די טאטע'ס געלט. די טאטע האט גע'גנב'עט, איז די טאטע זאל צאלן. ווי אזוי צאלט די טאטע נאך ער שטארבט? אויב ס'איז דא קרקעות וואס ער האט געאונט וואס דו האסט געארבעט, קען איך נעמען פון יענע קרקעות געלט. דאס מיינט די משנה צו זאגן אז אם היה דבר שיש בו אחריות, נישט די גניבה איז א זאך שיש בו אחריות, די טאטע האט איבערגעלאזט ירושה אחריות, און פון דעם קען מען נעמען. זאגט די גמרא ניין, רבי האט נישט אזוי געלערנט אונזער משנה, והא מתני ליה רבי לרבי שמעון בריה, רבי האט געלערנט די סיפא פון די משנה אזוי צו זיין זון, ווען רבי האט געלערנט מיט רבי שמעון, לא דבר שיש בו אחריות ממש, אחריות מיינט נישט אחריות, אלא אפילו פרה וחורש בה חמור ומחמר אחריו חייבין להחזיר מפני כבוד אביהם. אז רבי האט געלערנט די משנה מיינט צו זאגן עפעס אנדערש אינגאנצן, אז אז ווען איינער האט גע'גנב'עט עפעס און ס'איז נאך קיים, און ס'איז א זאך וואס יעדער זעהט, דארף מען צוריק געבן. למשל, לאמיר זאגן די טאטע האט גע'גנב'עט א שיינע קאר, און יעדער האט געוואוסט יענער האט א געוויסע קאר. יעצט, ער האט עס איבערגעגעבן פאר די קינדער בירושה, איז איז די הלכה איז, אז אפילו עס איז געווען נאך יאוש, יעצט אונז גיימיר דארפן זעהן ווי אזוי לערנט די משנה צו רשות יורש כרשות לוקח, אבער על כל פנים איז די נקודה איז אז די קינד טאר נישט ארום דרייוון די קאר, יעצט פשוט אלס כיבוד אב, אז מען זאל נישט זאגן אה דאס איז יענעמס גנב, די גנב'ס זון ער דרייט ארום די קאר יעדער. אלס כבוד אביהם, אפילו על פי הלכה קען זיין מ'וואלט נישט געדארפט צוריק געבן, אבער אלס כבוד אביהם דארף מען עס צוריק געבן. על כל פנים מ'זעט אז רבי וואס האט געשריבן משניות, געשריבן, געזאגט, מסדר געווען משניות, האט ווען ער האט געלערנט מיט זיינע קינדער, האט ער נישט געלערנט די משנה אז ס'מיינט מודה ושיש באחריות ווי רבא האט געלערנט, און ממילא קענסטו אזוי לערנען די משנה. זאגט ער ניין, אלא אמר רבא ניין. כי שכיבנא ווען איך גיי שטארבן, איז רבי אושעיא נפיק לותי. רבי אושעיא וואס רבי אושעיא האט מסדר געווען די ברייתות, די תוספתא, רבי אושעיא גייט מיך קומען מקבל פנים זיין, פארוואס? דתריצנא מתניתין כוותיה, ווייל איך האב געלערנט די משנה אזוי ווי אים, דתני רבי אושעיא, רבי אושעיא האט געלערנט אין א ברייתא, הגוזל ומאכיל את בניו, איינער וואס האט גע'גנב'ט און געגעבן פאר זיינע קינדער פטורין מלשלם, הניח לפניהם, אויב ער האט עס געלאזט אויף זיי, גזילה קיימת חייבין, אויב די גזילה נאך עקזיסט נאך דארף מען עס צוריק געבן, פארוואס? ווייל רשות יורש לאו כרשות לוקח, אין גזילה קיימת, פטורין מלשלם. אויב די זיי האבן שוין געגעסן די גניבה איז פטורין מלשלם, ווייל די קינדער האבן נישט גע'גנב'עט און פון זייער געלט זענען זיי נישט מחויב צו צאלן פאר די טאטע'ס גניבות, אבער אויב הניח למביאים אחריות נכסים, אבער אויב זיי האבן איבערגעלאזט אחריות נכסים, איז דעמאלטס חייבין מלשלם, איז ממש די הלכה פון די משנה ווי אזוי רבא האט מסביר געווען די משנה, איז די ברייתא אזוי האט רבא געלערנט אונזער משנה, ממילא יעצט איז רבא שוין נישט משועבד צו ווי אזוי רבי האט געלערנט מיט רבי שמעון, ווייל ער האט א ברייתא וואס support די וועג ווי אזוי ער האט געלערנט די משנה, עס קומט אויס לויט רבא שטייט אין די משנה אזוי, די ת. לאמיר אויסשמועסן אלע הלכות וואס האבן יעצט געזען. איינער האט גע'גנב'עט און ס'פאר ייאוש, גייט מיך נישט אן די גניבה איז יא בעין די גניבה איז נישט בעין, דאס גייט צוריק. אפילו די זון האט גע'גנב'עט און נישט געוואוסט, נישט קיין נפקא מינה. רצה מזה גובה רצה מזה גובה. אויב אויב ס'איז געווען ייאוש ביי די טאטע און יעצט די טאטע איז געשטארבן, ער האט זיך ווענדן. אויב די חפץ איז בעין, רשות יורש לאו כרשות לוקח דמי, גייט די חפץ צוריק. די חפץ איז נישט בעין, ער האט זיך ווענדן. אויב ס'איז די טאטע האט נישט איבערגעלאזט קיין שום קרקעות, זוך מיך. אבער אויב די טאטע האט איבערגעלאזט א קרקע, איז די קרקע משועבד פאר די גניבה, און ממילא קען די נגנב, די באלעבאס, נעמען געלט פון יענע קרקע און ווערן צוריק באצאלט מיט דעם.